na kaloni chiga ni de unimbula rani da dambe talmai nona vale na kabini chiga ni kuwa matai chiga ni chiga tambu ni ulongo e pereli ene bagi enda sava vada tiko enda saroko vatinga na kaloni nona lawa haleluya kemda tu daga vatam da kia uni mata ni kuwa ena kabini kuwa Nambur ratu na songo ni berin sul chuberto na matsere mertuli tekan juga ni na songo ni na kabini kuwa. Kuna nganduru chukina pada mora chungan dolo no masu. Ni babu ni binaga wana kalongo. Iban rachi ko talento na singabo. No mubi mataka sanga ni nomu nona na klo. Iyo ni onrava iban rachi ko na klo ndo na singabo ndo mo babu ni binaga ta chukuna loloma ya. The biggest miracle. God wake you up another morning, eh? And don't sing about. And then the waka wala na tuya. So sa sinian raba na sing ni kuwa ko sa chicken ngo iko. Yun yung pangalala tayo kimekino. Vain right yan. And don't sing about ni kuwa. And then don't babu ni binaka wala kalo. Hallelujah. Turanga ki mami babu ni binaka. Waka isong lotu. E na kami ni sing ni kuwa ni kami tiko tala na vali ni vitawa ki na yawongo. Na yawo kemi sabang dono wata mi kemi do mi songo ni mi kemi babu ni binaka be kemuni. Ena bunga ni tale ke na langi ni nomuni loma. Ni mami vi mata ki mami sanga ni kila. Yo kemuni oni sale subo ti mai. Turanga er sa wabu tu na lumi muni ena nomuni vale na bongi ni kuwa. Ni waro mi kemi vengara na songo ni ngo. Turanga mi sani mai masu wata ba songo lotu na kabini sini kuwa. Digo ni na teka bu na tiko loma ni tinia talanga bata ki mami na bongi ndai. Vika todo sara na vadora na bongi kuwa turanga me na valangi langi ngaki na damuni. Na nomuni bosa na rongo tiku mai beki mami boga na nomuni talai turanga me buni bosa bondo no beki mami ena kabini singa ni kuwa me buni na ndombo wata mata me rongo ndonga na ndombo muni ibreto na matsere ser ni ba bini bina ka ser ni ba dambo ena kabini singa ni kuwa turanga muni na balangi langi ndonga kina na klo ena kabini singa ni kuwa msaba buni bina ka kana kabini singa ndai msaba na daga ni meda na daga ni mutu sanga ni ndona tikina na lomni balingo ena bongi ndai Rabi mbula reti ko mbong indai ver sar ti umay na live stream turang ke mina numira talanga na mbong singani ko na bale bune awongo ro ta ki ndonga kira na da muni chisu na ibo mbula amen menda mai meke ibuana nonda kalo menda mai meke kawaka mundu owa iona meke Betiko ya tuna Binata turanga Nandomu nilaloma enenge ituna Nenda mai meke Kivuana nonga talo Nenda mai meke Kawaka mundu owa Iona meke Iona meke Ona
Ia turanga ki mami ilduwa karakovi ki munia na kavende indai. Pina wale unai. No muni sikovi ki mami tiko na kavini kua. Pina wale uturanga na no muni loloma. Savaroro tatiungana da munia na bongi indai. O sangani ki la turanga na vekara la kuduru mana lubi munia na bongi kua. Pera tu daki tiko na lomi na muni wale na bongi indai. Nei dolo dolo ai kou mai na kalou. Ni kilando duangana kalou na bongi indai. Sana kumasu na bongi ni singa indai turanga ni koni na vita leve na bongi ni kua. Ino na mbula na dorwo ya na ngone leo ya. Ino na mbula na turanga ya na maramo ya. Nei dolo dolo da bangana kalou. Turanga ni na viso tabi na kavi bongi ni kua. Ina vale usara turanga na tikini ya hongo. Sababu ni bina tati ngana da muni chisu na bongi indai. Sababu roro taki chunga kina na da muni chisu ne bombulan dinan dunduanga. Amen. Amen. Bermandangan yon dambe na kirito mandangan na worship team. Total weekend na share tako sumandangan. Lulu bendolo e kam do sini ngole batamay na kami sini ko. Ya lo tamu di kolong kiweyo. Hallelujah. Hallelujah. Tortale muntah-muntah na bunyi kuah. Hallelujah. Praise the Lord. Ni riri bulan-bulan na kami ni kuah. Amen. Remi na chubi onondo ko sinelulu youth but sinelulu ni Sunday school. Amen. Robi ko chukuna doru mai balo kavera orandro era tangan ko china fed. Atin me vio ni sasangan ro nyulung. Akhirnya tutu cuma ngai tamailu karena kita nak coaching apa ya. Praise the Lord. Sabangun nak kakek Amen. Disakin bagi cikana tali ni ngoni turang cisu. Wabun binakan ni. Senen cunga tahu embeli. Wabun binata cunga kalau ni kami ni kuena nonolom marani inda mai sotal na wal ni kalau Hallelujah. Nora basu so virtu no worship team. Kau cunga bingarabi. Yang mataka do betal mai na kami ni kuah. Hallelujah. Hallelujah. Usakin dapat komunikasi sarci guna guna ni tal kasih.
ta buin tal certo na tambos na wa bini bina kan muni ta metal maina ka bini kuwa sabi sa una ngau na weekenda sa tostal singa maina ngau na nililiwa amen sa ba ngau na kakitanga sa na klachunga na kami na lakawa na ngau na nanraki sanda lauduru machiko amen yenda wa bini bina chunga ni si chiko bati kia una idingu nimbula na ka bini kuwa usale rongo te tuna makumbugu na singali buni kuwa sala ko na wani matan usaba buni bina kata kana kelu ni sembula usara idi kwa amen haleluya tuni sa kelu da mbumu sa sin rediko haleluya isanda wa bina bana kelu hado chungana bi ka to do bakano ni loa ando chungana bono sanda to sikino amen haleluya sana ndolo chungana ngongo ngoni nonda tukunialo ndo be me wa buni bina kata kana kelu sakian ngau na sarangango ako talina num na mada mengo sangani nom mataka sangani nomu singani ko ya senom haleluya amen amen da ba bina bona klo ina ka ni ko trobango to mile mo sa bisu tu ngame na ngauna ngai kachinga bagalili bango nang batambata sanda pina kacharang na wakoti sa uti nang ona ni bora tarang batambata sa ona ni pakasanggarana bula binaka oba bri binaka tigo pana kalo ena ka binikwa na wasia bikim ni ndona eu nambongi sa uti na tulu ngai mote do singata mundo ngono osus to gobiau do bena kata me lebu no kame da karau tu me vale mong kain dola mai ke baka una sanga muan ramai nangona ni modi sa namber sa sanga mendo rauna kake de sa uti sanga do le modi ye nambongi na nunggu yang retali tunga using ni modi binaka usare tu kuna benisini sa benisini ngani la ko ngamai ke sa sing talin kai benisini le sibal usanga baka sa mutak tugo na nugo dorbo kiro lako tamai ke baka ulako tudo mo ising tanang kabyo sangay pang turang ni mata ka indo ni tabimbim biyo na lida kapa o sige pa na katamu talata sa baka rautu yun nunggo bensini sa ruta nga mo yadang ngay baluto praise the Lord o tugay bala o yabo gitu nga lumani bali nunggo sa baka sa mata ka juga na nunggo lako maike sa uti na to lusare deni sa tanggir na telepon sare deni sa wang kamay na wakim to o tita le ngiri may ngo na matakaliling ko sare deni nunggu ngonele o sa ngiri may praise the Lord sembera mantang ani uso ma telepon o sa pa bini nanga wan turang batala minggo ko ratu atau sen rata ka jugo wang usia ngau bola jugo ha o bola jugo o boita bini mataka terus ngin tola putu ngai biona katumba praise the Lord o tola bunga bona katumba oli jugo talen ngara jimur kita tala sa durung amai sala ko sarbe cinana ruli busaki ba ambula singkla ta bro vital notak mataka ni ko sa entra sa pakarau sing tugna libia na bensin ngani lak may balut pasaranggo ko biyo na matang wata sa set na kakit do bango bensin tunggo biya sa lak ngay balut so sing ten ngay sumay ha pasaranggo ko biyo ko litaw na may nung bensin praise the Lord pasa matang nang bungi to do ko ya sing to do kana no nang bungi nunggu bangana no etugo ina ta itabike bote etugo talanga na motoka o singkla ni sa banga na nunggu bangana no ya sa kila wuti tingul turanga na sing bina idinde praise the Lord no lomo ni bungi lewu ya mesa tengir tungana no telefon o baka bina kata na kelu ya na nona bi baru ta na kelu sesenga bangando ni besau nona ta mana sesenga ni besau na nona bosenia la sesenga ni besau na nona bi ba kurumbu itagi sesenga ni besau so ngona
endan dole da woni kalungo ya wona isulo inta tokare bola katikenda ne kabina kantinda yamen nanunggu baka nanungu munda ngasaki lauti tuo kwa nanunggu sianga ni mo rauti ke ambala tasaranga nanunggu nala ko mai keni kwa sama ni mai andra tiku ngala ko tiku nanunggu bola bola nanunggu mosu masu yo baka bini nakani kalau sa kalau ndau ro masu nunggu ge baka nananu tiga sa rongo do titiko kwa sebera ningo ya ila ko mina matakani kwa sana ka nga baka nananu takatu ya sa sota vitali me baka lu ngate kenda batana turan. Amen. Praise the Lord. Onda me tiku mera mbe tiku na lugu mama tiku nyal. Lomo ni madha ngono. Abina bina kata sikina na langi ni kalu. Katsingo bango na lakwen. Without your presence, I will not go. Tali Moses tiku na kalu nge kabango Moses. Ko sa senga no muni bagadi ngono singni lako na mudu ni bar. Lomo ni madha ngo kito baka raut tiku na Sunday school ke na youth. Dona kai lagu me bia una lomo ni madha ngo ndona singa ni mara mbale tango nda mai rekita katsi na boni sa do men. Nanda tui. Nangona e waruru tukino Roma nangona e pura lagu na tu sing lagu na ko me lagu ni overthrown tak. Ko lagu ngani mbale tini klasu ko na tuingo it's gonna last forever. Nda mai rekita katsi na kabina ka digo re ritu na mata sere. E regi tsiguna long mbale tini umaru takatsi na kalong se sulut tsiguna ding nimbula. E totolo tunga na singa. Kito baka bitamani mai wale na singa boromba kito baka na numati una na ambakin dua nang kasi sa mai takal. Katsigo bango be ni tuna na ngauna sa baka tunga na dam. Ta kinda talanga sa ando talembaki ta kinda talanga sangkai. Sa lako tinga ko sa na lako singa na kili mulu-mulu. Yo maru ta kana kalo na kabina kani kuwa. Se sol siguna ding mulo sereni baka ta kana kalo. Ena kabina kada lo mani mata ko kito sana buna buti ko na Sunday school kina youth iku talenga iku rinda mani ko rata lenga dona muna kito sana no mochi na bango mata ko me kito samarin ke lembala mololo me kuanga ni tungan dele ni wai to sabale ni wai tito bana mata ko nanu me kito na Sunday school mata ko kito sibina kada meranduri ke me anda sarasar merani wakila mata ndabina kada tiko na yalo tambo me aduru mi kenda worongo da tiko na tukunya la mata kelai ne randini. We need the Holy Spirit. Amen. Yo wabina binakana kabina kani kuwa ndonga nugu tatau bikemni na wingarabi na tumbu Singapore ke memina mai meke tigike ko ngalala no ningo soli ko singra na transport ngiri teu mai au ni lebi pick takiani on lebi drop tag telenga ndonga na kanda takabatingo ngo irana next generation irana youth irana Sunday school da tumberi ramai endona ngone irana ndibo tale na Sunday school o mandanga ndibo isa nangona ya sabaka tunga na bindi ni sauri bani mata na singles tale man ni Sunday school ko bakan duanga dono na ramain tambe ke ndi botale tu na nomini besus na wit na tama ke na china kami ko challenge takal de indua sar chigma online sa tabangan nan rakin bula ko derbo chisunga melo bate ke ko bakalo teken na turang. Praise the Lord. Men chuna turang ni tala chuna ndoto buni wala leu ikim dona ali ni chessboard baka kina bikem ni na song lin lutu binakango na kabini ko na bunga ngo matu ba lo kana katmo may turan dona bos ni ba bini binak jelas saut stan bengo rona mata na buku ni soli le buni mai solia na buku ni rengu we na nungungas kabini tusit i kerobitan no tu ke nungungas auto na biko ya ni na mbak ni bulu chikin ngori sa bola ka nga mosangol sa kito sa realistic ko mosangol iko nga omrendre chikinilok sa kito undo abata ke babita ni sa kito kaya iyo mesa realistic mesalak iya usian kila juga na singa saranga kero sautu stal chinga ni rubital no ngai message mai ko ngone bi ko riko chung itu na we bundo na soni richa zutungor $30 saranga tu ngukan au mani sulia ke debi ko ke ndona ka gir me biau
Rautan na bimama ni rua na buang ni buke lulu. Sa tangir ng kutalu sa tukun singmikin na itu kutu kuning lenga. Ia o ngoma o marutaka. Sama ni taka na bitala noa. Artu sambole ke artu ke na tadingu ko singma Englandi ko singma Australia. Artu sambole ke mai. Sangai bondo to. Sarto tu kana mai ko nondo angasi. Sabadaba. O sama ni mbole to yau. Ia sindo na kaitun kutanga. Koya obe mi babini binakin pana song-songolin lut. Ena buku ni song-songolin lut tunggo. Ena buku Jisu Kristo. Au tu daki ni ko mu labe tangana kelo mu babini tangana kelo. Rau ni rau bina kana kandon don mi kito solia babi temani. Era ngoro etale na chikume na koro. Era kinda dala takatale na libuni sul-soli ndo soliani na alo ni song-songolin lut binakungo. Koya o me bina kachikin na kabina ni kuwa senga talindo erokobi na kalondo ndo nga me na bakalo ngati kenta naturanga ko chumda mai weekend na sul o kinda bagi ko namaramani ni tasir na mito ko mai mut sanita anen dia ke loro Itali remenda do sumbel masu na yau e no muni na kalau oni sulia mai me ke me wanga taka katiki Itali no na kene wase me anga na buni no muni taka na vale bu no ve lololo no bulan na lubi muni rasuli kai na bongi dai no radaka no business na klo mera vuoi na dai Jisu na kabini signi ko na vale usala turanga na kabini dai voro ta tinga na da muni Jisu ne vombula donom do sa Juran dare do mandangan na media na madamingo ni klo kan sa angara buci ido talebe mai tu nyalo na kabini kuwa imberin sana to sarju nanda sungure na kabini kuwa siang amen haleluya sana kreto tal chuna mat sere indo tal chi weekend na sere na kabini kuwa paru ta chuna lomu na dava na bia bos kina bia ko na kalau na la tambu na bongi kuwa me no mi bota no matalindo na madao satu matanda di sini kila na dava ora ikenda inda ba binanga ni ndagara ba chiko na kalau tu da bata na kabini sini kuwa
tal no mo inda mendambe. Kana surat sarati ko nanonda ando unao. Elulu worship team tamai ratu kalsumi weekend na vos ni Klo. Me whakatau taki ni atalei i ngone te rango Jesu Kristo. E mini wangandone milioni. Me mbolisia. Ke wani sinkila ngi te ring wise. Kona rangi bande o taka wiki muni. Kata me wau bina tak na buni beli tak itu susulut kena jing tak meu vai ta weekend na mateni madawani bulongo au na dagu ndo mbito ngai muri do vinaka wata ko daka o tamai ilsun na mada sauti tu sama resta tunga na kanga sa tukunyo tsto mai ini nang mi dola bango ebi nakatala botir ge mur mai renang kai pa mateli le takasana ka o mateli le bukola tunga ningo haleluya tunjugora tu so ka ge modena tol e o ge modena o tinava Mada ososo, rakadaka, weekenda ya nalam sungulu tunggo. Ausa lita kadakan tunga nangoni break au pakasama takana kamu mai tuguni weekenda ena lutanga endala. Nandana bitalon kilo mani bulongo. Nanoa ngai bitu na koloko, na matakalila isangir mai mulei don on call oleh dakawa. Vito na koloko anga isugumai savana koloko. Lim na koloko kito sote kena matser mkito ulisere. O tia sangol talivale. Ivio na koloko ngiri talamindolo ngiri. On call tale. Lago tale. Ele sumai sa chin karuno koloko nambongi. Abina ni daylight saving botos taka murindo na aua. May bawa karo talijiko. Siya nga niyo sarap ng gito. Wikinda talanga sa wana kolok. Bukang bulu nga walilay. Girtal mo chiniratu milipik tigmay. Na bitu. Haleluya. Kalau bilang untuk kalau siwawi. Nondo ulutanga sin ulutanga raro. Da bakasamtak. Sementa vital ngotak. Walk worthy in Jesus. Dolon bikin turun tu ngasi na materi ni kuat. Bida na bakasam bibinaka. Kebaka menda na wakandeo taka na ultangongo walk worthy in Jesus. O tukuna ni senga ni ultang raro. Beta tarai ke diki non dambula. Nikua mateli nikua tukuni alo chiko tamoilui. Tanga taka chiko na wuru-wuru enda chikino go wuru-wuru inanda sasang. Senga ni ndua e bako ikina. Sema ni bakadaba na ndraki nimbula iko tukina. Utuni au ndra. Dan rame mango ndona mataka enda bula ena ndona bula ni ndona nda sasanga. Sasanga medaba sasanga menda vinaka.
Sasanga menda roka. Weekend na lida kadaka ndala ko ndalida kadaka. Na kiana koko todo ko medaba. Membulu binaka nonto matu wale. Irno ngone buli nirle buli. Erle sasanga medaba. Waka torre daga tagina nonra buli. Enda buli tingo enda no buru ni nonda sasanga. Sasanga menda binaka. Sasanga menda la talento na tanga de nimbula. E binaka. Ena loma ni nonda sasanga ya. E tiko na beka na ndragi nimbula. Enda lago duruma ko e rawani taroba na nonda sasanga. Waka tawa taka na nonda sasanga. Menda binaka. Ena buna ni daka. Beir ngone korubuli. Na bunu nga inda tiko kina. Tiko na kai be tawa taka ni nonda bula ni nonda sasanga ni be singa. Waka la kina nonda bula baka yalo. Ona bosu kina be kenda na kabini kuwa. Vida na baka sama ubina katumo labete me bikanda. Merena bukai kanda ena nonda. Bula ena bula e baka roko taka kina nakalo. Hallelujah. Ebi batan droni bia bonu tuni bi gamni. Ona dalla tan gitu ni viti. Ebi nakabi ko morongo dongo. Pedra lo ngel dan lum. Kona dan yalo ngor sini bokoro ko tikina nakalo. Hallelujah. Ninda sasanga menda. Nonda mbula bkayalo menda binaka. O tun tukibikanda nina tuko esona kaena. Ena ndreti kenda. Kaena ndana baka tobule kina. Ena buna enda bitalo kina na matekli kwa sabi na kina menda baka sinaiti. Ena yalo tambu nikalo. Blata ndaru na senga ni rawata ena ndaru koko baka tamata. Hallelujah. Junior kira mandana kalatia na waseli mantikini rosungul kalima. Kaya baka tiwi ko junior na bakante wawala ngi kere mbitum na mida kana babante wawala. Tikine wal tambu klelebu. Kaltia na waseli mantikini rosungul kalima. Hallelujah. Te wumena rasul kaba. Jina kere. Iyo gori. Iya ko ira erne karisto. Saba kota kina kobelta na itobo bakayango. Kena ndondomo da. Kena ngangandre da. Rasul kalima. Kebaka enda sambula ena yalo tambu. Tau lako boli telanga. Ena yalo tambu. O tujubikan andana sinrawa tanonda koko bata mata. Sinrawa. Baturu mangone voltambu. Walk worthy of the Lord. E rawangango kebaka enda bula en alatambu lako voli telanga en alatambu. What does it mean to walk worthy of Jesus? It is to live a life that reflects and honors God, character and grace, characterized by integrity, obedience, and pursuit of His will in all aspects of life. Obula tongo, na nonda mbula taka se matana taka, se bagandanda muria na itobo ni mbula, e bagarogorogo te kira nakalo ke na nonda binakata me yado tikonga, na nonelewa se nalomana. Kibe kenda. Mbula e bagarogorogo te kina nakalo. Ni wuno chingo bikemni, o sengwala ni wuno chingo bikemni. Wuno tal chinga na mbula, watana kina na matu wale. Torongo no ko mo ba tu sayo mandi bikemni. Keba kai tu e sona ibala bala ni mbula.
ni reida, ni rongoda, sianga ni wakarogorogo te kina na kalau. Nung bulan kumatu wale, na ministry, velu itagi na ministry, o karachi kina nomu ni bibusochi. Hallelujah. Sombeng na kau dabuta, sombeng na kau ni rongoda, membala tena nung bula, kau tuna tamai lui, still in the process. God has not finished with me yet. Hallelujah. Wango polo sa ngule da nabi kasa sibi. Sa kaka baka me tandola nabi ka. Sa tu meliu. Bidera baka sam se lutanga rawani u ke kianda. Kiandaru me rawani ndaru mbula taka nambula. E baka roko ta kina na kolo matai. Wala tonga na boso walang living in alignment with God's will. Bula taka nambula kwa e salabata kena inaki Nicolau Vekenda, Junior Krema na karuni pita, na wase tolu na tikine viwa. Living in alignment with God's will. Karuni na wase tolu na tikine viwa. Sa seng ni mber na turanga ni baka dora nona bosa ni alala. Me baka ersa na numna tamate so sa mber. Sa bo sote kenda nga pakantende. Ni sa seng ne bina kata me rusa indua. Me adhoba nga na bebu tuini kuere keda nga na tamata. Go na inaki ni kalo wekendaru. Go na kai vina kata na kalo wekendaru. Mendaru kaku ni rawata na rusa. Hallelujah. Medaba. Mendaru adhoba nga na bebu tuini kuere keda nga na tamata. Bulongo na bulunga ni nonda wakatu seikenda. Ene beisinga. Nonda metokongo ringule daba manda na kai ko dakaba na amba kisauchi. Nyo warongo buna uchugini kwa. Ngule daba na kai ko bakadora ena bula sauchi. Ngule daba na kai ko bakadora sendi bakalo mani kalo ena madha sauchi. Wada manda na madha ngango. Kote me babo lega weekenda. Mane singa moniti medha meni kwa. Wada na mbula indaru mbula taka. Nandaru baka nananu, nakaki ndaru baka nananu taka. Nandaru baka sam, nakaki ndaru baka sama taka. Nabe kaki ndaru mbite alo mandaru, nakaki ndaru kenia, kaki ndaru ngunuba. Wada nakaki ndaru zabuta. E bagar gorongo te kina na kalau. Nandaru riboso base, bagar gorongo te kina na kalau. Is it worthy? Ono sinra ni soma na tarabe ko. Iko nga bati na kalau rin kila. Hallelujah. Kaya baka isang ni mga roga ta kina kalau mga ni kuwa nang bang ni ndor baka tu sekin daru wana kalau. Mataka ndor te wuwo tale. Sa siyang ni sember na kalau. Sa siyang ni mber na turang ni baka dora na bosa ni ala. Kaya baka ersa baka tusan on ribal wala. Hallelujah. Saya lon dina ya lon don ko ko ya medaba. Membokoda. Hallelujah. Ken kerua. Matai living in alignment with God's will. Ken kerua. Character and conduct. Napaka sama keda ngo ichiku nga mai bana nonda lesoni ena kolosa. Character and conduct. It involves cultivating a character that reflects the values and principle of the gospel. Of this book. Such as love, humility, gentleness, patience, and unity. Nanonda trada kena ibagarau ni bula koya e salabata nandina kene ibagarau ni wasini kalau meba kana loloma bala malua wasota wakadende kena loma bata sena nonda dua bata. Hallelujah. Enda rendreda na kalatia na wase lima. Ena tikine rosol karua. Na wuone altam. Hallelujah. Loloma.
reki, wakavengu, wasoto wakatande, yalo malua, yalo loloma, keina, wakambauta. Haleluya. Tunjua kono ndo bakasama go. Tarada kana bagaroni mbula ko e salabata ndina kaina bagaroni wosini kalo. Matagaleli ni ko andar ngo tina san school membelata na profesai. Taro chiko tamai lui. Le bokambau tombe ka sekua. Elo tambu di kalo e be bakata tata kitaki. O baka sama takasar ndona tala mai viti. Salah mai buan ndona linin lut. Amai tungu sarwa tala. Sa wosuwe na lutambu di kalau. Iyo. Go kango medaka, kango mekakuni. Turbango ni tala ke mundo. Kone aluguri. Kone lutambu ko posmingo ribiko. Ke kasaba anguri na kame ko tunibiko. Na lutambu batalango tumitum telanga biau. Haleluya. Waka tomula na biya lo kedanga. Tuna ne bol tambu. Raida me salabata kena bosni kalau. Waka ndai taka me salabata kena bosni kalau. Haleluya. Acce baba tiki ba ngu. Katoni baka sama. Obedience and faithfulness. Kona kaandar ngotina matalele ni kuwa. It means being faithful to God's command and striving to live a life that is pleasing to Him, even when it is difficult. Ninta sasanga chiko menda binaka, sasanga chiko menda mbula ba bagarauta na bosin kalau. Kya baka mandanga indrendre. Hallelujah. Philippi na wase tolo nitikine tinka tolo junior kerker. Kaya baka rimbalabu na nogo wa tabi ni kuwa kito connect ni mataka ningali lago ni mataka beto kami sin connect bedro munwa ni ngole ni 37 Newington Road. Hallelujah. O kem dona be kani au sa ser di baka sabi au ni sa taw road. Iya sa nduam bangana ka au sa kitaka. Au sa ngul da na kasa sibi. Ka sa kaka baki me utandolowa. Kasa tumelu. Hallelujah. Walk worthy in Jesus. Kebaka mandanga indrendre. Hallelujah. Live a life that is pleasing to Him, even when it is difficult. Kirolisiko bi abo. Ibalimbula. Logo ni sandabo toka. Seseng sana ni mbulu bina kame batak ngo sang mbulu bina. Oloka ni oreda na nona sasanga. Membula. Chiko lewa. Ndre saranga. Darre saranga na ndre nona struggle. Onge turu wana wasungo. Abo. Waredi tumoko. Atunga kwa. Ena no mu struggle chikongori, no mu ndrendre rikayo golga durum chungori. To vole mo baka biri bina ngata kana kalu. O kila ne na ndrendre. Deng wat chungo kwa. O kila ngani taka kana no na baka sama kya. Sok lotu. Ninda mbula ndrendre. Tole menda baka bina katana kalu ena be kan ndrendre ndala ko turma. Simani bata bana kira ndrendre. Turma ngone bolo tambu. Turma ngona baka samgo. Live a life that is pleasing to Him even when it is difficult. Kawani baka sama fruitful living. And the walking worthy also involves bearing good fruits, doing good works, and participating in God's purpose in the world.
bearing good fruits, doing good works, and participating in God's purpose in the world. Hallelujah. Kalimani bakasama, growing in knowledge. It requires a continual pursuit of knowledge and understanding of God's word, allowing His truth to what? To shape our thoughts and action. Nandina ni bosi ni kalau, may beso tak na nonderumbula. Hallelujah. Kaya baka anda binagata mendambula, taka nambula e baka roko tekina na kalau. Better sindo tala na kaya ni beso taki kendaru, rangan ni beso taki kendaru na bosi ni kalau. Hallelujah. Kaya kawan, receiving God's strength, it involves relying on God's strength and power rather than our own seeking His guidance and wisdom in all areas of life. Kambimbi bikindaru. Menteru kira chika nona biba ko ko tengina kalu. Ene besinga. Rather than our own seeking His guidance and wisdom in all areas of life. Tin voltambu klelebu na wase ngon bali na wase tolu. Tikina lima, kena tikina ono. Labu tukuna bekanda. Raida, kamnindo wili voltam. Trust in the Lord. All your hearts and lean not in your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He will direct your path. Hallelujah. Kambimbi menta bakal liu de chikuna kolo ene besinga. Siapa tahu? Kena kabitu. Patience and long suffering. It means developing patience and endurance, waiting on God with joy, even in difficult times. Bulani wawa. Bulani bosota wakadende. Hallelujah. Bulani alomalua. Onongo sale una instante. Wakaro rautek na bikake nga. Siang maigo dami tungai bale o tanga sa komenikim. Ha? Tambaka nga bang unum telefoni. Ruangan se konserto turtal me Amerika na kai governo kad mutun virtu. Raro. Sandendre me chubi kanda na bulongo ni patience and long suffering. Yalo malua. Dunia kerana kolosa na wasen dua na tikini tin kandua. Ko chuona nanda tini bol tambu bike na lesson ko. Mundo waka vidi vina ka buona tamanda ko sa waka tak kenda. Menda rawata na kenra i vota ersa yalo sabsaba enararama. Hallelujah. Keni kawalu wangai tolu tinga sa otu weekenda ngali sarabana replay ni Lucy keni kawalu giving joyful praise. Hallelujah. Walking worthy involves continually giving praise and thanksgiving to God for His blessings and provisions. Kalelewu kalalai. Paga bilivina katakan nakalo. Ondo tukunu bawa wasuma weekenda. Do not allow anything to take away the joy of serving God. Kuni bakatara na kai ko sataba. Bakatawa taka na nomu paga bilivina katakan nakalo. Ausando bulida sarangan mumbula. Wekan rendro sataba. Loma ni vale saramanda. Do na kan denden to satu mundi vale sabi. Waktu boleh tikun nang bula. Siang ni gongo kitunga meika. Newington. Ausando. Iyo. Waka mili binakataka na kalu. Giving joyful praise.
continually giving praise and thanksgiving to God for his blessings and provisions. Baka bidi binakatang na kaluin na nabiba kalungan tataki, kina na nabiba karotaki. Kini kadiwa, reflecting God's glory. Woo. It means living in a way that reflects the glory of Christ and makes him known to others, demonstrating the transformation power of the gospel. Ana karabun katu buru-buru ko mera reda. Ena nondorumbula. Me kunindu-indu ina nondorumbula ni duruma ni singa tambuke, watai kena singa moni timeta ni singa worwai. Hallelujah. Reflecting God's glory. It means living in a way that reflects the glory of Christ and makes him known to others, demonstrating the transformation power of the gospel. Demonstrating the power in action. Sale buna usara rongotungo. Ave matalotu usara ndurimi rakamengo. Vinaka ni buna utodoka. Sangkebo nga medang bulu taka sebati. Inda sa bulu tanga sa tukunya lo lebu rongo. Inda sa bulu taka na bosun kalo. Kene ketini. Living as citizens of God's kingdom. Living as citizens of God's kingdom. Walk worthy of God. Say in Jesus. Oya na nondorumbula taka. Na ibagaronimula. Living as citizens of God's kingdom. It means recognizing our identity as citizens of God's kingdom and living in a way that reflects our heavenly citizenship. Kaya salaw chungon dermonwa. Saliungo system. Ki rondo to be sabo sa ki system. Uchi mangon lutu ni singatam. Sandona kana nondo do sintale tako ko na nondo kekela. Sandu rongo si eron kosko sa indalingan. Dapat mendalingan ke bata ikut lang. Last one become raw. Wala ka nga ni bisi nga tambo ni meloto kan kiroso tanga sa atin. Oh, dolong mo na vakian ng boses sa kota tang mo kona mo suni sa kosko sana kango. Aung kay thongana no napakasam. Napakasam mo tunsibikan ko living in a way that reflects our heavenly citizenship. Nakana daga chukumela malangi ninda sala bekango. Okwa ngo sa chukumikango, okwa na sini lebanga ngalu chukume bakano nando ndambe chukika. Sebab dua na video toda ke kenongo na kena somati. Okwa sini toda ka butuki okwa na bala ni nona sa kandareda. Onlut. Ertonda me na boni mna matu vale. Sa ka chukuna timli bisi sangi to chiko. Ngai tuda ka khoya. Ngai lande mango. Era nona tia ta ka chukuna timli bisi. Ngai lusi na timia. Mau tu nona lande. Yongo ko sa lande chukuma idake. Sa mama rau chikungo ko ya. Kona ibala ni mbula ya. Indro simberne de kandro da kamera wiki. Eda mana kerende ndro da kabiki. Sombo. Ondo vin katu orange ni, do orange do lo sera milugo.
Au sangin tu bina kata me te virtu na sere, te virtu na sere. Le non ku saka sina le virtu sere amo iko talanga mo mbola de tolo melo ma. Haule. Umbuna numa mboto kun ko tu mo tal. Ha? Tal ge va sekti ko tal tiko. Yo. Nandra kini pula ya, entana le pula taka chikolo malang. Entona ser ento bang heavenly down here. Little heaven down here. Yo ya. O santo que tu vem cá tu muda o ir tal tal ser. O tamanho lu ye watungango. Lá também lá maniringi. Living as citizens of God's kingdom. Live a life that is worthy. Il malange indonga na bile si hallelujah, praise the Lord, amen. Patungago. Praise the Lord ngakine the amen. Pa bibina kasala utunga. Ausa masura kini klach kun tona dongir keyboard melang mengir keyboard. Santora kana nungu via mekitiko. Hallelujah. Sa mbubu via rama na durungu. Pina katale. Sangke dasar bukale buni nantambe tunga baya. Hallelujah. Nangono sembo toki kina kia kona ngoni tuma via ya. Sanga yo untungi. Lande ser tunga iki. Lungu. Ane bakaro nimbula ndana limbulu taka chikolo malang. O menda mboza kapa mandanga ike. Kuni bela ngata ki ko chungure sam. Iko thaka bakana numbu kabri bina katanga nakalu. Hallelujah. Na taro bina kata mo taro ngabikanda mo chine kine bikanda nonde bunau. Nikua. Pada wana nonde rumbula. O sinin kat mundu sia indua. Bat ngona raramangan dini ngande was nikolo. Tarangi ngana tarongo. E waroko te kina nakalo. Sesiang. Ke bukai sianga. Ikondor taka kina indonaka. Praise the Lord. Terbiso tak. Sianga ni sember nakalo. Sianga ni sember. Matakan dona madau go weekenda. Daru kere na be buke na be bako ko taki. Tulira kina al tambuna nondorumbula. Daru sengani klana kan daru stabani mataka. Ni kuanda mai baka bina kata kacuna kuanda mengarawana kelu. Mataka sando ten talen baganaka. Haleluya. Tatao. Ni nondorumbula ni baka rokor kota kana kelu. Dana kere cikuna be ba ko taki. We waka sinaiti, we waka numi ni alo tambu ni kalou. Ena nondorumbula. Ena singa ni mataka. Uitaka ni na waburi waka sama ibekenda. Waka sama ko enda vitalo jikina na bulongo. Walk worthy in Jesus. Bulu wa dhurubo kina ngone lewa. Bulu waka viotini. Bulu waka mata bubale. Bulu na bunani daka. Bulu waka viowekani. Mendam bula taka chikona bula. E wasa vinaka te kina na kalou. E waka roko te kina na kalou. E waka liuthi kina na kalou. E waka dere kina na kalou. Bete mera reda na tamata. Erna waka tusa. Iyo. Goe ndua ngarawa na kalou. Erna reda na ndorumbula. Erna waka viri vinaka taka na kalou. Kere tu chuna mata ser mtongole daga mai na kabini kuwa. Kere tu chuna vikanda kona mena mai tinya na ndole songo na kabini kuwa mengole daga mai. Mitini chuna ndo songo ni. Ena mbongo ni kuwa. Mena waka longa titi kenda na kalou. Amen. Sa rongo weekend na bosi ni kalung. Au ndame chikira
Warong ta na bosi ni kalau andor kana ken sa bosi na kalau. O tu na chico turanga. Te o mena moniti tu siti ondu ndambe matamuni. Ondu kere moni bosa bio. Ia niku au babin binaka te o mena Sunday school. Singa lebu e capital niku. O babin binaka ni bosa na kalau. Io vei ko barong chikne ka bina nikua. Siang ni badal ka no muchik nikua. Dondorum be ka me wala kon dono banu nikua. Sien dondorum be ka masaraba nang gito to kono chiko. Nang dondo ni bunau nikua. Onga imbita tani. Baleta no bina kata merong bi kana bos ni kalung. Ye nikua sa bos bi kana kalung. Na kalu e wareki ku chiko nang una serangango. Ngalala tu na tam-tam ni sor. Keba ka obambau tana kalau, keba ka ai kongkat na kalau, keba ka ai ko na kata moduba na kalau, gona banu ama miyadokina. Iko na siang ni ndamit singa meranggon. Kio tamata kanga, gona banu ama ndo kunikina. Tam-tam ni sor. Ni na langa chibiken na tal-tal share ne kabina ni kuwa. Nawe kangu au sentomo ni chico ni bika di bibi ko sin madal na ngona baba enang ga indo tale na suretiko au senga ni kila na baba na to bi ko nyo na durunga ni ngoi tumba au senga ni kila ndo na kau kila na kalau sab ia ni sabosa na kalau ka kuota ni ngai wele tu take mai bona dam chico na ngori la ko take mai betar do chingo na turanga ni tala orto na mebi masulaki. Haleluya. Kakota limandua. Kakota lingai riaki. Lakota kemai. Haleluya. Oh yo Yesu. Inabalebu na talera ro na bosu. Inabalebu. Mai nawe kamu mai. Kadibi ko chika na kalau ne kabini kuwa. Kaku ini kai takoso wi ko endona kana kabini kuwa. Sia nambong ni kuwa onga itu na sia ngawa sia ngani kadibi. Asia ngani kadibi au na kalau. Ni kuwa au sa musu ni kalau bi. Lako ta kemai. Haleluya. Kalau ni ve kalau. Yo turanga. Haleluya. Kaya ni kaya din sa chiko nito mababa ni Soro. Lamori ko chiko buwan na kalo. Hikarabandere bo shikatarabandere bakanda. Oh, hikarabandere bo shakatarabandere bo shakatarabandere. Yandere bo kukarabandere bo shakatarabandere. Yandere bo lakandere bo shakatarabandere bo shakatarabandere. Ikiribandere bo shakatarabandere bo shakatarabandere. Haleluya, haleluya.
Talamandere Boshata. Talamandere Boshata. Hallelujah. Yo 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 guba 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 guba. Guba be Jesu. Jesu. Hallelujah. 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 Oh, menabali Jesu menabali. Hallelujah. Hallelujah. Dona vosa ni kalau e lau me via no ale srangango. E tu na chiko ni sakalonga ta na tamata ya lo saba ni na reida na kalau. Kalonga ta na tamata ya lo saba ni na reida na kalau. Na we kangu ke bena kata mo reida na kalau. Ke bena kata mo tau kena na bula ya. Iko matamata ya lo saba. Au sianga ni kilana ya lo va e chikongori. Au sianga ni kilana tuba ke nimbula iko chuki ngori. Dona kau kila ne kami kua sa kalonga ta na tamata ya lo saba. Ni na reida na klo. Kenda kede non ta lako chikmena mai loto na visinga tambu. Non ta vinga rabi chiko mbeta na dawa. Menda reida na kalo. Io na reida na kalo e na vakatau e na elomo. Na wekango au sianga ni kilana elomo ni kua. Dongana kau kila na vosi ni kalau sa rong weekend na kami na ni kua. Weekend ni keda na sa chiko na dama ni soro. Haleluya. Au barolita ki ndo na maso na kami na ni kua. Au senga ni kila. Ndo mbeka na ka. E da buka chiko mbeka na mbula ni biwekani. Au senga ni kila. Dongana kau kila au na kata mo liuta ki ko na maso ni kua mbeta ni na daba na songo ni kua na senga ni ndo na ndaro ulumbale. Kendo na kaya na tako so weekend ringo ni sala. Sei venga na loma ni madon beka ni mataka. Torno baka bini binaka. Sa tandola tu weekendaru. Na katumba ni ndor na reda na kalo. Haleluya. Bono ngai ko tuda ke chiko kina. Wanta murmuri o matanga ndona masu. Turanga chisu. Au tuda ke na nomu ni serao. Na nongu talera roe na ndomo ni ene kabini kuwa. O kerei ke muni baka sabata kana elongo. I baka sabata kana go baka nanu. Baka sabata kana go baka sama. Na nongu mbula mesili sabai. E na no muninra. Vinabale mo muni fingo miau ne kabende ndai. Vinabale mo no muni bokoda na nongu ibalbalda ne kabini kuwa. O sabaka tu seia o kina veike muni. Senga talinto na yada. Adangan lubemo ni ko chisu Karisto nung turanga kanong ko bakambula. Amen. Baka susuk tang matanga nakalone kami na ni kuwa nang surata chika na tal kasi men kay mitini at singa weekend nanda songo ni men ndora masu kena masu ni beba kalong ataki. Amen. Ruang anak kau itu kuna. Ataki ko ke bo kila ni tuga na ndaki ni mbulea di lok nga me biao mata in matakele ure den don na ka o seni mani dabu tabi kimani ure den don na turanga tu da juge senga no tomona o sare da uchi mai tumbo na rengo ya mai tumbo ure saranga o jange tu da ndira ba katamata e senga tu no tomona ya enjoy na matakele ni ko ure ti ko na ya turango su tu bina katu Baka nana nung ubina kata me utuku na viko. Sarai tu na nung ubiang garabi kalu. Yan baka sama na kaya tuku nung baka sama na kakere ba baka yeli tu. Siyo na kila iko bina katuko. Kiba ko iko kila na sindron do maro nung milabo. Do sini rauni ti di monga ime baka ndo na tamata. O baka kila tuku iko ni baka ndo na kambi ke iko juko ngelo ko biyo ngamai. Praise the Lord. Yan karu ni ko ureta dengan ure ndo na mbar sabu lebu. Yang nomor sabu ya urut itu tak itu kini ndora maram. Sengat tani ni. Ya kiba kau iko kila ni cukup ndora panua. O kila ni orang kena. Indai na kalau bos sikina bi komoles. Jadi mereka nak kulen vale.
Sionge me reidiau, e na ngau no kila ne sande kina ne rongo. Ka kuni baka ndende taka, bale tungan reba masula ki ko talka. Ke mami dubuki ke muni na kalumbula. Ke mami saba ka binaka na lotu, ke mami reida tiko kina. E vina na kao ni ndo baka na numi ki mami, ka baka ndreti ki mami kina me ke mami ngangaraun. Dona malni boso ni tabute andai turanga. Niko ni sawara ki ke mami tiko me ke mami veivutuni. Ne ya ombeka na ngauna ni wawa. E na pole kambeka na ngauna ni mate. Ia na dingin ni mami tura. Ke mami kere mo ni bosoti ki mami. Ke baka ndona ngauna ni obango le na loi ki mami ndendai. Na singini mbula ndendai na singini veive na kati. Ke mami kere mo ni bosota ni mami malumalumu. E na vi sale so. Ke menda undingi e turanga. E na buku ngani mami ngangandre baka yango na kalau. Ka ngule raba tu na kalau ni ki mami tuku e ndona panua. Ke mami na sisi kina ka sanga ni ndu e tomi ki mami rau. Ia nomu ni lola maturanga sa paka rautu. E na singa ke na mbongi. Menda uvueti ki mami ka paka sulumi ki mami. Ka paka le sui ki mami tala ni mami tiu tu paka luba ni kalau. Au sa masu na kabini kua turanga. Ni rangole ani na lube muni. Ni maroroide na vei banotu dhoka rangole kina. Ni poselo mandra mera kila turanga ni vi ka kedere ki tako ni kilatiko. Senga ni ndona kaya buni ana matamuni turanga. Ki mami lako lube wale ana matamuni. Ni maroroi ki mami ki mami rerebaka na dhunru mai vi ki muni. Ki mami bakale suya na vei butuni, bakale suya na loloma, bakale suya na vei baka sulumi, na vei bakani, na vei baka baleni, me bakao ni bosaki na vei ki mami. Mami sa masu turanga ni sini kauta mai biki mami nei vunau me ndonga nei rongo ni ka. Ni kota mai nei vunau me darama ka biki mami na sala. Balata na ndende mi ki mami taumbale na buro-burongo. Boka boke baka ki mvi tauro linga tiko bati ki mune. Ni taura na mbulo baka ndosara na kawindai. Baka balena na yalo na kalau merkilai ki mune. Karera baki ki mune na kalau ndina ndondonga. Msa dhu baka binibina kataka na kalau. Tapi kakedo ni baka torra. Mana do ba roro ko taki tingane da muni chisu na ne mami turanga na ne mami bagambula. Oh, na loloma lebu ni kalau na do bi tako makini alo tambu. Ni mai salabata kiki mami na vei vanua ke mami tukina. Ka tiko wata kiki mami na vei singa ke da ame. Kako sarani mundu e meni chisu. Na boleu, na boleu.